Kardom, non neli kedo lake Kangchilangso picnic spot along masi dolo. Lalo ningkan keban, ningkan non ningkan 2022 ke la pini kejut achiklo lo, ba achiklo lo pu le pudam tahai none. Lalo, laso bangso achiklo lo pudamte kejui kelang akaprek kaprek aning cheparong kekan kelun pen chenglok jirpo jirpi do-an pen sitame keju kejun aphan labangso alangsun along puno kaprek kaprek adim along sitame lasonsi aning cheparong pen vangvang. Lalo lasi ladak Kangchilangso sitame non neli jirpo paklang ponpo. Lasi Kangchilangso along sitame penang an amonit amuluk akaprek kaprek pen sitame vang kevang pon thek ponlong. Lasi lalo non penang chuning pen sitame penang asapso kang-ar asonsi thek ponlong asonsi asapso thek ponlong ason do. আপোনালৈ? নমস্কাৰ, আমি বেচামাৰী MIHS higher secondary স্কুলৰ পৰা আহিছোঁ। কেনেকা লাগিছে? ইয়াত আহি বৰ ভাল লাগিল চাই, পৰিৱেশটো চাই বৰ ধুনীয়া লাগিল। বহুত ভাল লাগিল চাই পেলাই। আকৌ আহিবলৈ মন যাব আৰু। প্ৰথমবাৰ আহিছেনে আপোনালোকে? ইয়াত প্ৰথমবাৰে আহিছোঁ। কিমানজন ষ্টুডেণ্ট আহিছিলে তোমালোকে? 150, 150। Nelitum kedo ahut abangke theklongle. Ahut abangke ahok pepo nelitum ta ahut abangke la committee atum langpo, forest atum langpo, laso ahut abangke chetheklongle lang, non mat ke. La langsun along pini abang ta. Sapha vet vet. Sapha vet vet lang. Ladak ante nanglitum la. Abangke la arloso atum agro abang, latum abang sapha abang la non abangke sionpik kali, dak lang masi latum hopta along tin din lasonsi sapha do. Ba Bistibar, Deobar, Hombar lasonsi kesapha dolang. La non pura monit dolo pulote arnivang chuning chuni ason ta hoptahik si arnivang si sapha pu adap dak. Labangke. Konat amonit pen lo ini nanglitum keton ateng ke kevang kethek along long. Akhelo non an. Chuning pen kelong ateng pulote Guwahati pen ado, ta bade la Karbi Anglong bahira he Tezpur pen ta vangvang. Upper Assam pen ta vangvang do. An pen la ilitum Karbi Anglong an ke dolo he. Mane Lumding, Lanka, Hojai. Lason pen ta vangvang. Nagaon, Doboka lahai pen ta vangvang lo. Tezpur pen ta vangvang. Non abangke foreigner atum kevang ke avela. Avela. Assam angkang angbong la open ili pusong ta. Pula Arunachal border lahai atum ta vangvang. Phai bang ko-an mane ketheklong koson aphai ketheklong? Oh, la penang la 2022 laso aningkan abangke je non December pini an sarilo, ako sari aputhak ta pini Deobar purilo tame la-an le sion pu monit kevang-o ke kalilang non bortoman mat ke. Kedamtang ta la-an dolang, chuning pen matha dam pulote chuning singkan abang ongchek. Non bortoman ke. An pen reta la kepan pine saini kihi kepangthir akam ta la forest committee si nelitum cheraplo. An pen la sar atum nangpinthar ateng pen nelitum ta klemlo. Lasi kevang atum tame hala isi choningri abangke lapulo jo, hala bike pen kevang atum aphan ke kechoningri kangtung ke lasonlo je kevang atum an tame la helmet do-et si keme, athema non alom ke accident pen pine lahai alam ta do an pen kecho kejun kangri kangkrang abang ta mena chere nangji, arleng noi parong noi ma ajat tin ta, lasi kevang atum an tame aphan choningrilo, an pen kecho kejun do tame emena mena la adim kechepangthirji aphan, hala sisa panghanghe aphan, lahai ta jate Kangthilangso pu klar-etji aphan, anuttin aning along ta chibirep te nehin pen la kechuning pon abangke nongno pavedetji aphan. Abenthu nelitum ladak committee forest ta duty dover, itum na angkula closing tame hadak entry gate ta dolo, hadak ra apor ketok dolo, closing time abangke 4 baji lo, angko dak arlo ta 4 baji an dolo. Lapen la dokan pini atum aphan ta la apor pen lote latum ta athe dokan bonderlo pulote hala kangri kangkrang kecho kejun abang atum ta kedam keder do. Lasi ahut pen kesiksak dokokji pu lahai pen tame athe la dokan kebi atum aphan ta pachinilo, chuningrilo, forest lo committee ahin pen lo. Lapen an tame la langsun along tame adhek atum kejun dam halahai ta avedet nangji. Emena lahai mane nongnam akingno avedet nangji.